Ma'rifatul ma'budi qablal ibadah fahuwa haqiqatu makna syahadah. Ko iyo kito ka baibadah, ko iyo kito ka manyambah Allah, mangenal nan disambah sabalun kito baibadah, itulah hakikat makna syahadat. Mungkin awak lah satiok wakatu mambaco, "Asyhadu an la ilaha," aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Ketahuilah Bapak Ibu, bukan murah jadi saksi itu tanpa ado bukti. Konsultasilah awak jo urang ahli hukum, jo pengacara, baa syarat jadi saksi. Oh, baparakaro urang siko, kecek si anu, nan punyo inyo, nan kecek surang lai, nan punyo inyo. Yang memenangkan perkara itu adalah kebenaran dan kekuatan persaksian. Terjadi ijab kabul pernikahan. Tuangku Kali batanyo, saha kaindak ka sia? Kapado saksi. Kini kito bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tahu apa kita tentang Tuhan? Gampang-gampang awak mangaku, saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Sajauah ma tahu awak tentang Allah? Kok nyampang diadu, kok di dalam persidangan, lai ko bisa awak mempertahankan persaksian awak tadi? Ikolah makna yang disampaikan oleh guru awak tadi. Dan untuak itu mangko wajib awak mampalajari akidah iman nan 50 atau sifat 20. Urang sudah malewati batas baligh barakal, balum mampalajari akidah iman nan 50 atau sifat 20, imannya tidak sah. Andaikan imannya tidak sah, Islamnyo batal. Andaikan Islam batal, seluruh ibadah sia-sia. Dan kini iko nan lah diabaikan dek urang. Padohal lah warih dijawek pusako ditolong dari dahulu sampai kini, wirid sipaik 20, rukun 13, dan mari kito bangkitkan baliak. Ndak ado bakeh di mahkamah apa, nan tu datang ka pondok, kito roh buah gadang. Kali saja pulang sakali-sakali ko. Kalau ndak awak kaji sipaik 20, ndak awak kaji akidah 50, dasar apo awak basaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah? Mustahil. Apo caro manduduak ado awak, Bapak Ibu? Kok timpak ka badan diri ambo, Bapak Ibu? Banyak rusuah, banyak gamangnyo. Dek tu, kajian, kalau ndak ado tampek mangaji tu lai, datang ka pondok, ambo imbau Ngku Parmato maundang sako baliak. Ngku baa, takah tadi. Banyak rusuah, banyak gamang. Kecek Buya Ringan-Ringan almarhum guru kito, sarek mandirikan pondok tadi ko tigo cako. Katigo-tigo dek ambo dak ado dek ambo. Syarat nan tigo tu gak ciek dak ado dek ambo. Kecek baliau, syarat mandirikan pondok tu alim samparono. Ado ka alim samparono, mangaji maloncek-loncek, kulik buku dak salasai. Kok tasasak tu, telepon ka informator, ko, jo. Ha, ndak ado syarat ko dek awak. Nan kaduo, manyarupoi malaikat, bak lamak mangaji pado makan. Iko tambah indak lai. Syarat nan katigo, dikenal luar dan dalam. Awak jan ka di lua, di dalam urang dak kenal kan. Ma syarat nan dak ado. Tapi awak iyo nak mandirian pondok juo. Baka ka diingek dikana-kana dek urang, alai profesor awak indak, cadiak jo kayo pun indak, alai. Dan cito-cito Buya iyo mampakembang Nurul Yakin, cabang-cabang Nurul Yakin. Dalam pado gamang tadi tu, bakau-kau je lah. Untuang Bapak Ibu, datang seorang guru magiah sumangaik ambo. Sia namo guru ambo tadi? Nan partamo Gadondong Jantan, nan kaduo Naga. Gadodo jantan. Baa dek nyo maagiah ambo sumangaik gadondong jantan. Babuah raso ndak ko mungkin, kok iduik apolah tagunonyo. Jan sio-sio tanah manggadangkan, jo naga badan bakawan, samo mampaek kaduonyo. Oh, takai. Oh, ko iyo, ko iyo. Nak mangaji urang, ha, datang ka pondok, cari urang nan pandai maaja. Nak baraja baso Inggirih, bisa, cari guru baso Inggirih. Oh, nak marawisan pun jadi bisa, cari guru marawisan. Ah, jadi ambo gadondong jantan. Ah, ya, Bapak Ibu. Ah, takatulah makna kato baliau tadi. Apa yang bisa kita perbuat untuk syiar agama Allah, untuk menolong agama Allah, agar Rasulullah kenal di awak, nanti jua nan bisa, Allah tidak memberatkan diri kecuali semampunya. Panek awak duduak, Bapak Ibu? Panek awak duduak, ibu tagak. Nah, jadi sabalun ditutuik, mari kito tagak basamo-samo, Bapak Ibu, kito basalawat jalan pulang. Nan ka manuduak ari tadi tu lah ambo nan kito basamo. Akhir.